Good evening. How are you all? I hope you all are doing good and you are well. So now we are going to discuss the optional full length paper of paper first. So before we are going to discuss, I want to tell you one thing you have to remember. Firstly, you have to read instruction properly. Question number 1 and 5. We have two sections, section 1 and section B. We have under the section 1 we have 1, 2, 3, 4, and under section B we have 5, 6, 7, 8. You have to read properly the instruction. Question number 1 and 5 are compulsory. So this 1 and this 5 I have to change color so it can be easily remember. This question 1 and this question 5 is compulsory. We have no other options. तो इनमें से दोनों proper you can attempt each of 5 question. इसमें 7 questions होते हैं both में, उससे 5 question करना है and remaining 6 इधर 1 2 2 3 4 5 6 7 8 remaining 6 units you have to choose at least 3. So either you can choose 2 from one section and 1 from other section. You have to choose 1 from section 1 and you have to choose 2 from section B. तो कुछ भी कर सकते हैं, तो ये ध्यान रखना है because it will puzzle you कि how to approach the questions and what kind of method you have to apply, and because it is wastage of time ना. वेस्टेज ऑफ टाइम क्यों है कि पता चला आपने बहुत सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और आपको अटेम्प्ट करने का मेथड ही नहीं पता था, तो ये बात ध्यान रखेंगे. सो विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम वी हैव टू डिस्कस paper, optional paper, and what is your strategy. Now it's only the video which give you the some analytical approaches ki how to attempt the question and what kind of ingredients and what kind of matter you can apply on the question solving session. Okay, during the answer writing, in the first question we have to section 1. In the first question section 1, answer 5 question of the following. Answer any 5. इसमें कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7 क्वेश्चंस होते हैं पर इसमें 6 क्वेश्चंस हैं, तो एनी 6 में से 5 करना था आपको. ठीक, तो क्या कह रहा है? एरियल डिफरेंशिएशन फॉर्म्स द कोर थीम ऑफ ज्योग्राफी. So aerial differentiation, what is the means of aerial differentiation? We all are know that the aerial differentiation term is given by Hartshorne. Aerial differentiation, it means the regional analysis or the regional synthesis. इसका मतलब क्या है भाई? किसी एरिया का सिंथेसिस कीजिए, लोकेशनल यूनिकनेस को बताइए. और yes, aerial differentiation is the form of core theme of geography. Aerial differentiation is a core theme of geography. Why? Because geography have two approaches. One is a general approach or the physical geography approach, or you can say that the systematic approach or regional approaches. Aerial differentiation is one of the important core of the geography to study, because aerial differentiation is something which is study all the aspects of the life in a unique or in a particular region. Suppose that कि मान लो हमें सवाना क्लाइमेट देखना है, सवाना रीजन को देखना है, तो एरियल डिफरेंशिएशन करेंगे तो वहाँ का क्लाइमेट, वहाँ का कल्चर, वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ की सॉइल का कैरेक्टर, वहाँ की प्रोडक्टिविटी और वहाँ का सेटलमेंट, सब कुछ देखेंगे. मतलब वन इन ऑल होगा एरियल डिफरेंशिएशन. इट मीन्स वन इन ऑल. इज इट ओके? So you have to remember and write down in this manner. Okay. Next question. Explain the isodependent. Isodependent. Isodependent is a critical line. We all are know that this concept of isodependent is connected to the Weber's industrial location theory. We all are know that isodependent is the critical line which identify and which you can say that which talks about the line of critical line, where from this line, suppose that कि this is the isodependent line, इसके बाहर अगर मान लो आपने इंडस्ट्री लगाई, इसके अंदर लगाया तो there is a profit.
एंड इस लाइन के बाहर अगर आपने लगाया तो देयर इज अ लॉस। समझ गए? तो आइसोडेपल लाइन क्या बताता है कि इंडस्ट्रियल लोकेशन, व्हाई एंड हाउ एनी इंडस्ट्री, what kind of industrial position or the what kind of industrial location in a particular region, कहां तक लगाएं, किसी इंडस्ट्री का लोकेशन कहां तक हो कि वो जो है प्रॉफिटेबल हो, उसमें लॉस ना हो। तो आइसोडेपल लाइन टॉक्स अबाउट द क्रिटिकल लिमिट of the location of the industry. Okay, I hope that short session or the short discussion give you the lot of help to understand the question and the demand of the question. And the next question is, bring out the ecological significance of tropical rainforest biome. Ecological rainforest, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट बायोम का इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस बताना है, इकोलॉजी का सिग्निफिकेंस बताना है कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है वो उनका सिग्निफिकेंस क्या है। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कौन से हैं भाई? पहले तो समझो कि बिटवीन 10 टू 30 डिग्री, बिटवीन 10 टू 30 डिग्री जो फॉरेस्ट होता है उसे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट बोलते हैं, ठीक ना। और बिटवीन 0 टू 10 डिग्री देयर इज अ इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट। व्हाट इज द मीन्स ऑफ बायोम? बायोम इज अ टाइप ऑफ हैबिटेशन ऑफ एनिमल एंड वेजिटेशन। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट क्या है भाई? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट क्या हमको बताना है कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस क्या है। इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस का मतलब है क्या भाई? इट इज द होम ऑफ, इट इज द होम ऑफ वेरियस, it is the home of various plants, it is the home of various plants and animals. It is also the second most important hot spot, hot spot, biodiversity hotspot. It is also, here is a lot of diversity, it have the lot of diversity in within the vegetation or the forest. तो ये सब बातें आपको इसमें लिखनी थी। Okay, now we are again go to discuss the, we are further moving and discussing the next question. What question says that discuss as how the frontogenesis contributes in the weather instability. Frontogenesis कैसे जो है वेदर इनस्टेबिलिटी को बढ़ाता है। तो यू सिंपली जस्ट गो एंड रीड द क्वेश्चन एंड सॉल्व कि व्हाट इज frontogenesis. We all are know that कि frontogenesis is made up by two words, one is fronto or one is genesis. Genesis, it means formation, and front is forming on those regions where the two opposite character of air masses collide or converge or meet. Because when the two opposite character of air masses collide, suppose that one is a warm air mass, one is a cold air mass, when both the air masses meets together, when both the air masses collide together and one is warm, one is cold, they have the thermal contrast. When both the air mass converge and they try to, the convergence zone is called frontogenesis. जहां पे मिल रहे हैं दो opposite character of air masses, वहां पे frontogenesis हो रहा है। and frontogenesis lead to the condition of rainfall. Suppose that warm air mass have moisture and cold air mass have dryness. When the warm and cold air masses meets together, it is a rapid upliftment of, you can say that ki rapid upliftment of warm air, which suddenly you can say that precipitates in the, which suddenly precipitate in the form of formation of clouds and precipitate. तो ये है वेदर इनस्टेबिलिटी को बताना था कि भाई फ्रंटोजेनेसिस मतलब सिंपली तुम्हें 4 टाइप का फ्रंटोजेनेसिस मेंशन करना था। स्टेशनरी फ्रंट, you have to mention is stationary front, you have to mention cold front, you have to mention warm front, and you have to mention occluded front. And with the mentioning of warm front, stationary front, cold front, occluded front, you have to also mention the what type of weather instability. Weather, here the term weather instability, it means the, you can mention here the formation of clouds and the rainfall, because when the two opposite character of air masses meets, there is a formation of different type of clouds. Why? Sometimes the clouds are nimbo cumulonimbus, sometimes the clouds are only cirrus type of clouds,
So you have to remember these. Okay, now we are moving further to the next question. Explain the characteristics of ecological succession. Ecological succession. Explain the characteristics of ecological succession. What is the character of ecological succession? You have to simply just mention from the process of nudation, from the process of nudation to the process of the establishment of climax animal. You have to mention this. So what is ecological succession? Within 20 words you have to explain what is ecological succession and what is the means of succession. Successfully the one animal is establishing in the any region, in new region, or it can be the region where the because of temperature change, because of the environmental change, the previous one animals are replacing and the new conditions has been developed and new type of ecology has been developed. You have to mention and you have to explain the characteristics of ecological succession. Okay, I hope that will help you to understand what kind of question is demanding. So we are moving further. Comment on the impact of environmental education on the quality of life. These type of questions are very vague. You have a lot of content to write down. So comment on the impact of environmental education on the quality of life. We all are know that we have more awareness of climate, we have more awareness of environment, then we have more awareness or we have more knowledge about the environmental education. It will improve our quality of life in all the aspects. If we know that if the environment or the deforestation, or you can say that डिफॉरेस्टेशन, फॉरेस्ट फायर, क्लाइमेट चेंज, वाटर स्ट्रेस, अगर इन सब के बारे में हमारे पास इन्वायरमेंटल एजुकेशन होगा तो क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ जाएगी. मतलब क्या होगा? पहले तो हम वेस्ट का मैनेजमेंट अच्छे से कर पाएंगे. ठीक, ड्रिंकिंग वाटर कितना इंपॉर्टेंट है, फ्रेश ड्रिंकिंग वाटर हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में जान पाएंगे. तो इन्वायरमेंटल एजुकेशन जितना ज्यादा होगा उतना बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ जिएंगे. बिकॉज वी ऑल आर नो दैट इंडस्ट्रियलाइजेशन इज मस्ट, but it is not in the cost of environmental harassment or the environmental degradation. environmental degradation पे जो है हमारा जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन, सेटलमेंट नहीं होना चाहिए. The human development cannot be in the cost of environmental hazardness or environmental degradation. Okay, that punchline will help you to write down the better version of the answer. So now we are moving to the another section. Section B. What is reason? What is reason? And describe the Hessian polygon method of regional delimitation. What is reason? Reason have some characteristics, some boundaries, some ethnicity. Reason is something which is unique from the other regions, either in the form of climate, either in the form of culture, either it is in the form of same ethnicity or the group, either it is form of unique feature like topography, like the physiographic regions of India. It means we are discussing mountain, we are discussing plateau, we are discussing plain area. So reason, what is reason? You have to write down and describe the Thessian polygon मेथड ऑफ रीजनल डिलिमिटेशन की, कैसे जो है रीजन को आइडेंटिफाई करते हैं उसके बारे में आपको इसमें लिखना था. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. ट्रेस द ओरिजिन, ट्रेस द ओरिजिन एंड प्रोग्रेस ऑफ द क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन in geography and bring out its merit and demerits. We all are know that here the question is trace the origin and progress of quantitative revolution in geography. Quantitative revolution क्या है? तो हमने कई बार बात किया है during the offline classes. We have mentioned many times what is quantitative revolution. Quantitative revolution is the outcome of you can say that given the peoples are fed up with the regional synthesis, peoples are fed up with the areal differentiation because there is a no innovation, there is a no kind of new innovation in geography, and the most of the universities of US and Britain are closing their door on the department of geography.
So geography, all the geographers are in an alarming situation and they are seeing that कि ऐसे तो geography खत्म हो जाएगा. तो geography में quantification किया, mean median mode, law, method ये सब लाए और एक बार geography को regenerate किया. तो इसके merits क्या हैं? It is again you can say that reach at the epitome of geography as a discipline, reach, or you can say that revival of the geography किया. And what kind of demerits? There is a huge amount of quantification, there is a huge amount of maths, mean median mode, remote sensing, computerification, quantification, सब कुछ कर दिया geography में ना. तो demerits क्या हुआ कि geography is as a discipline, geography is moving far away from the human perspective. So these type of demerits as well you have to mention. Okay, now the next question is compare the origin and weather condition associated with the tropical and temperate cyclones. You have to simply just mention, compare the origin and weather conditions associated with the tropical and temperate cyclone. We all are know that the tropical cyclones are those cyclones who only develop within 5 degree north to the 30 or 35 degree north on the ocean, only in the ocean, whereas the temperate cyclones are originating over the land as well as over the oceans. We all are know that the tropical cyclone is developing only on those regions where the ocean temperature is more than 27 degrees Celsius and there is a pre-existing low pressure. Here there is a no condition of pre-existing. Here two opposite character of air masses collided and the tropical cyclones are generated. We all are know that the tropical cyclones are in size narrow as compared to temperate cyclones. So you have to mention these type of information here in a very detailed manner. Here we have a very less time, so we cannot go and dive deep into the concepts. You can understand the limits of the question discussion. Okay, give the reasoned account on how the impact of global warming differs from one part of the earth to the other. This question just simply says that and ask about the students कि how the impact of global warming is differ from one part of the earth to another. We all are know that the climate change have always a different kind of impact on the different part of region. Sometime and the some areas the global warming creates water stress and the rapid rate of glacier melting, and some areas have the incident of forest fire. Some areas have the concern of the rising the sea level, and some areas have the concern of melting the ice cover. So यहाँ क्या हो रहा है, कुछ एरियाज जैसे पोलर एरियाज को ले लो तो वहां पे टेम्परेचर कंटिन्यूस बढ़ रहा है और इक्वेटोरियल एरिया में टेम्परेचर तो बढ़ रहा है पर उतना इम्पैक्ट नहीं है, पर यहाँ पे सी लेवल बढ़ रहा है. There is also the impact, and we also know that the climate change have the various impact within the country. विद इन द कंट्री अगर इंडिया में देखो तो क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट क्या है, लद्दाख का टेम्परेचर बढ़ रहा है, ठीक, पर अनप्रेसिडेंटेड रेनफॉल भी बढ़ रहा है इंडिया में, ठीक. तो ये भी देखना है. तो देयर इज अ लॉट ऑफ वेरिएशन इन ग्लोबल perspective. Regional synthesis, next question. Regional synthesis is the crux of geographical study. We all are know that, and earlier we have to mention during the question discussion, regional synthesis is the crux of geographical study. Yes, regional synthesis is something which take the one region and talks about all the information, all the analytical approaches, all the analysis of the particular region. तो रीजनल सिंथेसिस क्या है भाई, रीजनल सिंथेसिस तो होना ही चाहिए. Why? You have, if you want to understand the Naxalism, if you want to understand the welfare geography, if you understand the developmental challenges in one region, so you have to particularly synthesis the region. Suppose that कि अगर मान लो हम बोल रहे हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया is a backward because of some policies. So you have to on the basis of regional synthesis you have to make the policies for the particular reasons. Okay, now we are moving further. Discuss the methods of
conserving biodiversity for the sustainable development. Here there is a two thing. Discuss the methods of conserving the biodiversity for this sustainable development. There are two type of conserving. There is a prominent two type of conserving methods of biodiversity. One is a in situ method and one is a ex situ method. We all are know that the in situ methods are the methods where the animals are conserving on their home, and ex situ are the methods where the animals are moving outside, conserving outside from the home. जैसे नामीबियन जो चीताज हैं उनको हम ला करके कूनो नेशनल पार्क में जो है उनका कंजर्वेशन किए। पर मान लो कोई एनिमल है जैसे वन राइनोसोर है, वन हॉर्न राइनोसोर है, उसे हमने मानस और कांजीरंगा में ही कंजर्व कर दिया, तो इट इज एग्जांपल ऑफ इन सीटू। ओके, now you have to discuss. We are moving further. Next question: the man induced famines are become more common than the nature induced famines. So man induced, why? We all are know that the rate of environmental degradation, the rate of climate change has been accelerated because of the anthropogenic reasons, so that the frequency of famines, the frequency of famine has been accelerated because of the anthropogenic reason. So you have to mention why: because of urbanization, because of industrialization, because of the emission of the fossil fuels, because of the emission of the greenhouse gases, and which will impact globally, which change the pattern of rainfall, which change the climate average weather or the average climatic condition. So it will fully or in the whole manner it will impact. So the man induced famines are become more common than the natural induced. Yes, because of the man's nature is changing, how to interact. It is more harsh to interact, and mans are thinking that we are the dictator which controls the climate change. Okay, now in this direction we have to write this question. We have to moving further, discuss the methods of measuring the intensity and magnitude of earthquakes. Discuss the methods of measuring intensity and magnitude. So you have to just simply discuss what is earthquake, and you have to mention Richter scale. You have to mention, ध्यान से समझना, you have to mention Mercalli scale. तो Mercalli scale पे इंटेंसिटी को, Richter scale पे मैग्नीट्यूड को. We have also the modified Mercalli scale, modified Richter scale. We have to modified Mercalli scale. We have to modified Mercalli scale, and we have also Shindo scale which is used in Japan. So ये सब के बारे में बता दूंगा. And how are the seismic zones demarcated? Yes, here you have to also mention the fault lines. कि what is Naga fault, what is MCT fault, what is Himalayan front fault. You have to mention the fault line, because the fault line is the base of identifying the seismic zones. Okay, you have to mention these type of question. Okay, how are ocean waves formed, and distinguish between the wave oscillation and the wave translation. You have to simply just mention what is ocean waves and how the ocean waves. We all are know that the many type of ocean wave, ocean currents, tides. So you have to mention and distinguish, मतलब difference बताना है between the wave of oscillation and wave of translation. तो इसके बारे में आपको बताना था. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सेक्शन बी में आ गए. सेक्शन बी क्या है, कह रहा है एक्सप्लेन दी वेलफेयर अप्रोच इन ह्यूमन ज्योग्राफी. Welfare approach, what is the means of explain the welfare approach in geography? What is the means of welfare? We all are know that after the quantitative revolution there is a question arises within geography ki what is the main aim of the geographers, why the geography is, and how geography can help in humans for the betterment of the human life in all the aspects. Then the geographers are saying that the
मेन एम एंड डेस्टिनी ऑफ द ज्योग्राफी इज द वेलफेयर ज्योग्राफी। जो भी ज्योग्राफी में कोई थॉट निकल रहा है, कोई थ्योरी आ रही है, वो किसके आ रही है, तो उसका ऑब्जेक्टिव बनाया गया वेलफेयर ज्योग्राफी, वेलफेयर ऑफ द ह्यूमन बींग्स। वेलफेयर ऑफ द ह्यूमन बींग के लिए हमारा अप्रोच रहा कि भाई वेलफेयर ज्योग्राफी करनी है, एक्सप्लेन द वेलफेयर अप्रोच। मतलब ज्योग्राफर्स के बीच में एक क्वेश्चन आ गया कि व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द ज्योग्राफी। तो ज्योग्राफी ने आफ्टर क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन ज्योग्राफी ने पूरा अपना डायरेक्शन बदला, डिसिप्लिन का अप्रोच बदला और बोला कि भाई द मेन वर्क ऑफ ज्योग्राफर टू हेल्प इन द बेटरमेंट ऑफ द ह्यूमन लाइफ। तो उसी को लेकर के हमने बहुत सारा, जैसे एसडीआई इंडेक्स है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये आ गया। ठीक, बहुत सारे इकोनॉमिक मॉडल्स आ गए जो कि ह्यूमन वेलफेयर के लिए काम करने लगे। ओके, नेक्स्ट यहाँ क्या कह रहा है, राइट एक्सप्लेनेटरी नोट ऑन पॉपुलेशन एंड फूड सिक्योरिटी। वी ऑल आर नो दैट कि भाई पॉपुलेशन एंड फूड सिक्योरिटी हैव द रिलेशन। तो यहाँ पर आपको माल्थुसियन थ्योरी भी लिखना था, माल्थुसियन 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 थ्योरी और नियो माल्थुसियन थ्योरी भी मेंशन करना था, क्योंकि माल्थुसियन और नियो माल्थुसियन थ्योरी अगर आप मेंशन करते हैं तो इट विल हेल्प। ठीक, नेक्स्ट क्या है, राइट अबाउट द जियोमैग्नेटिज्म एंड पैलियोमैग्नेटिज्म। तो इसके बारे में भी लिखना था कि जियोमैग्नेटिज्म क्या है, मैग्नेटिक बार क्या है, और जियोमैग्नेटिज्म कैसे अर्थ का बदलता रहता है इसके बारे में। और पैलियो, पैलियो इट मींस ओल्ड और एंशिएंट, और कैसे पैलियोमैग्नेटिज्म जो है ओशन फ्लोर के मूवमेंट के बारे में बताता है, और हाउ पैलियोमैग्नेटिज्म हेल्प इन द कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। तो इसके बारे में बताना था। फिर क्या है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, राइट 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 अबाउट द रॉसबी वेव्स एंड जेट स्ट्रीम। रॉसबी वेव के बारे में बताना था, जेट स्ट्रीम के बारे में बताना था कि इट इज अ अपर ट्रोपोस्फेरिक विंड which will create because of the when the two opposite character of air मीट्स और द विंड्स मीट्स। जब ऊपर एटमॉस्फेयर में कोई विंड मीट कर रही है, विंड क्यों कह रहे हैं, क्योंकि एटमॉस्फेयर में ये हॉरिजॉन्टल चलता है ना, तो जेट स्ट्रीम को एयर और विंड दोनों कहना है। तो कह रहा है कि जेट स्ट्रीम जो है एक तरह का एटमॉस्फेरिक विंड है जो पैरेलल चलता है एटमॉस्फेयर में, हॉरिजॉन्टल चलता है। और इसके बारे में बताना है कि जेट स्ट्रीम कहाँ जो है ओरिजिनेट हो रहा है, इसके बारे में कुछ लिखे। रॉसबी वेव्स है, रॉसबी एक थे जिन्होंने सबसे पहले जो है सब पोलर जेट स्ट्रीम को डिस्कवर किया और उन्हीं के नाम पर रॉसबी वेव का नाम पड़ा। फिर इधर क्या है, राइट शॉर्ट नोट ऑन सॉइल प्रोफाइल इन जोनल एंड ए जोनल सॉइल्स। तो सॉइल प्रोफाइल के बारे में लिखना था, राइट अबाउट द सॉइल प्रोफाइल इन जोनल। जोनल में कौन कौन सा आता है, जैसे पेडाल्फर है, पेडोकल है, इस तरह का। ए जोनल सॉइल में क्या आता है, जैसे चेरनोजम है, चेस्टनट है। तो इस तरह के सॉइल के बारे में लिखना था। फिर क्या कह रहा है, राइट अबाउट दी राइट अबाउट दी मरीन इकोसिस्टम। मरीन इकोसिस्टम के बारे में लिखो भाई। मरीन इकोसिस्टम क्या है, मतलब यहाँ पे मरीन इकोसिस्टम के बारे में लिखना था, जैसे कोरल के बारे में, जैसे लैगून लेक के बारे में, जैसे बैक वाटर लेक के बारे में, कयाल्स के बारे में। ठीक, तो इस तरह के बारे में, जैसे क्रीक्स के बारे में, गल्फ के बारे में, बाइट में जो इकोसिस्टम डेवलप होता है उसके बारे में लिखना था। Now we are again moving towards discuss in detail the tricellular model of atmospheric circulation. So just simply you have to mention what is tricellular model, and you have to also mention the origin region. One is the thermal region, one is the dynamic or the mechanical regions of the origin of the tricellular belt. जैसे फेरल सेल है, पोलर सेल है और हेडली सेल है। तो हेडली 0 to 30, feral 30 to 60 in ideal situation, and polar between 60 to 90. We all are know that the tropical or the equatorial low pressure belt and the polar high pressure belt because of thermal induced, subtropical high pressure belt and subpolar low pressure belts are mechanically induced. ठीक, उसके बारे में मेंशन करना था। नेक्स्ट क्या है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है, we are moving to the next question. Distinguish between boundaries and frontier. Identify the different types of boundary. So what is boundary and what is frontier? We all know that the boundary, the concept of modern world, and the frontier is the concept
is very closely associated with the natural boundaries. Like suppose that the boundaries are man made, frontiers are natural. ठीक, तो इस तरह की बातें आपको बतानी थी. नेक्स्ट क्या है, देखो भाई, कह रहा हाउ द सॉइल एसिडिटी एंड एल्कलिनिटी, how the soil acidity and alkalinity related to the soil fertile. In this question, simply you have to mention how the acidity and alkalinity influence the soil fertility, and you have to also connect it. If the alkalinity and the salinity increases, it will decrease the soil potential, it will decrease the agricultural productivity. Okay, now we are moving further to the next question. Explain the Indian Ocean bottom topography. Indian Ocean bottom topography. What is the means of Indian Ocean bottom topography? You have to just simply mention firstly कि Indian Ocean bottom topography क्या है. इंडियन ओशन बॉटम टोपोग्राफी का मतलब क्या है, बॉटम पे जो टोपोग्राफी है, कॉन्टिनेंटल सेल्फ, कॉन्टिनेंटल स्लोप, कॉन्टिनेंटल राइज, एब्सल प्लेन के बारे में यू हैव टू मेंशन इन द फिगर 90 डिग्री ईस्ट लाइन, डेव गार्सिका, रियूनियन हाईलैंड्स, तो इस तरह का, और चागोस रिजेस, इन सबको थोड़ा सा आपको उसमें बताना था, फिगर भी बनाना था और इंडियन ओशन बॉटम टोपोग्राफी के बारे में भी बताना था कि जैसे कॉन्टिनेंटल सेल्फ कितना है, कॉन्टिनेंटल स्लोप कितना है, तो इस सब के बारे में भी आपको बताना था. ठीक, ओके. नाउ वी आर मूविंग टू द फर्दर we are moving further to the next question. Discuss the system approach and its applicability in geography. System approach, what kind of system of communication, direct, indirect, multi system, or the, you can say that the ट्रायंगुलर सिस्टम, इस तरह के सिस्टम के बारे में आपको इसमें बताना था. नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वी हैव टू मूव फर्दर. डिस्कस द हीट बजट ऑफ द अर्थ. Discuss the heat budget. We all are know that budget is the word which explain how and what are the source of income and what are the region or what are the area where you expend all the incomes. So it is the something which talks about the income and expenditure. So in the topic of heat budget talks about what amount of and what percentage of incoming solar radiation reach on the earth and what percentage the insolation outgoing from the you can say that from the earth in a various methods, कितना एनर्जी आया और कितना एनर्जी जा रहा है. तो इसको जस्ट सिंपली आपको क्या करना था, यू हैव टू मेंशन ऑल द सोर्स, एंड वी ऑल आर नो दैट द मेन सोर्स ऑफ insolation is sun. So main source of insolation is sun in the form of short wave radiation, but all the energy which are traveling or which are releasing from the chromatosphere or the sun's sphere, जो भी energy release हो रही है, which are reaching from the short wavelength, but 51% energy cannot be reached on the earth surface, and only 49% energy cannot be reached on the earth, and 51% energy has been received on the earth surface, and this 51% of energy you can say that radiated back through the various mediums. तो ये सब आपको इसमें करना था. नेक्स्ट क्या है भाई, डिस्कस द क्लासिफिकेशन ऑफ कोपेन्स. डिस्कस द क्लासिफिकेशन ऑफ कोपेन. डिस्कस दी क्लासिफिकेशन ऑफ कोपेन्स इन द वर्ल्ड. कोपेन का क्लासिफिकेशन बताना था कि क्या हिकेस्टोथर्मल है, क्या मेगाथर्मल है, क्या मीजोथर्मल है, क्या माइक्रोथर्मल है, इसके बारे में बताना था और उसको डिस्कस करना था कि कितने वैरायटी ऑफ क्लाइमेटिक कंडीशन के बारे में उन्होंने बताया और उसको मेंशन करते हुए डिटेल में लिखना था. नेक्स्ट क्या है, क्रिटिकली एग्जामिन दी साइलेंट फीचर ऑफ सेंट्रल प्लेस थ्योरी propounded by क्रिस्टॉलर एंड लॉस. तो जो क्रिस्टॉलर का सेंट्रल प्लेस थ्योरी है उसका क्रिटिकली एग्जामिन करना है. द साइलेंट फीचर ऑफ द क्रिस्टॉलर central place theory. We all are know that the crystallar central place theory is basically based on supply of goods and services
goods and services. And loss is basically the loss center of central places based on manufacturing. Manufacturing. We all are know that the central place theory of Christoller is basically on the basis of capitalist approach, and here the loss is a socialist approach. In the next question, explain the continental drift theory and its limit. So you have to just simply explain continental drift theory. So you have to mention Pangaea, you have to mention Laurasia, you have to mention Gondwana land, this is 30C. So you have to mention all the continental drift theories evidences and forces, as well as you have to mention the limits. What kind of limits? Firstly, the Wegener is only talks about the continental drift. The force which is suggested by the Wegener is not appropriate, not adequate to drift the continents, and some kind of evidences which is provided by Wegener, it's on limits, because on that time Wegener cannot be provide the scientific explanation. After the death of Wegener and after 1960s, some of the evidences which are Wegener provided on that time has been explained very scientifically, but you have to mention the limits of the continental drift theory. One of the limits are Wegener's force which are suggested by Wegener is inadequate to drift the continent. Second, Wegener says that continents are um, mm, continents are on the सीमा, तो ये भी गलत था, वहां पे प्लेट था, ठीक। और उन्होंने बताया कि सियाल इज फ्लोटिंग ऑन सीमा, तो इस तरह के भी कॉन्सेप्ट को देखना है। और डायरेक्शन भी नहीं बताया, और कुछ कुछ चीजें बता दी, जैसे वेगनर ये नहीं बता पाए, वेगनर कैन नॉट बी एक्सप्लेन इन अ वेरी गुड मैनर कि हाउ द माउंटेन्स वर फॉर्म्ड, ठीक, or how the islands were formed. Wegener just simply says that कि islands are formed because islands are the group of lands which cannot be maintain the pace with the continent, जो दौड़ में पीछे रह गए वही हैं। तो ये सब अनसाइंटिफिक रीजन था। वेगनर कैन नॉट बी इलोबरेट एंड एक्सप्लेन कि भाई ऑस्ट्रेलिया साउथ में क्यों है जब सारे कॉन्टिनेंट्स नॉर्थ में जा रहे हैं। तो इस तरह का बहुत सारा साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन नहीं कर पाए। ओके, नाउ योर टेस्ट हैज बीन ओवर, explanation has been over. So it's my humble request to you all कि you have to attempt very identifically, बहुत ज्यादा scientifically और identify करके analyze करके क्वेश्चन को attempt करो। ऐसा ना हो कि किसी में 2 सेक्शन आ रहा है attempt कर लो, देखो कि कौन कौन से सेक्शन में का तीनों कर सकते हैं, तो वही attempt करो। और बहुत काम कूल कंपोज हो करके स्ट्रक्चर्ड करके क्वेश्चन को लिखो, और खूब सारा सोच के लिखो, और फाइंड आउट द पंच लाइन्स you can inbuilt in your answer writing. Find out the way how to attract the examiners, and force the examiners to give more and more marks in your answer. Wish you all the best. Don't panic, go and you can say that break the limitations. Wish you all the best.